Fakamolemole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo tau ʻaki he ngalo ʻi ʻapi mo e ope, kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke tau kau fakataha ʻi he fakafolonga tonu ʻo e efiafi ni. Ko e fakafolonga tonu ʻo e efiafi ni, ko hono fakahoko foki ia ʻa e fuofua kemipeini, ko e polokalama fakamalanga kaniteiti fili Fale Alea ʻo e Tongatapu 7, ʻe Siueli ʻEleni Mone. Polokalama ko ia ʻo e efiafi ni, fakapoongaʻi pē ia ʻa e lotu kamata, ʻe fakahoko ia ʻe Faifekau Maloni ʻOtukolo, ko e faifekau ia ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Tofoa. Ko e lea talitali e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni, fakahoko ia ʻe he fofonga pea mei he fāmili Lomu ʻo Tofoa. Nautolu ʻa e houʻeiki ko ia ʻo Tofoa. Hoko leva ki ha faiva, pea mo ha hiva pea mei he toʻutupu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tofoa. Hoko leva ki he meʻa pea mei he houʻeiki, ʻe meʻa ia Lady Nicolette Havea Tuʻihateifo. Ko e hili e meʻa ʻEiki Fakalāngilangi e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni, ʻe hoko leva ki ha hiva, pea mo ha faiva, pea mei he toʻutupu ai pē ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Tofoa, ʻo maʻu foki e Siasi Tokaikolo. Ko e lea poupou fika ua ʻe fakahoko ia ʻe he Faifekau Toketā Feke Mafi. Ka ko e Palesiteni e Kautaha Ako Tutuku ʻo Tonga High School. Ka ʻoku tau tui ʻoku kamata e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Mālō. Kole fakamolemole atu, tuku muʻa ke tau kamata e polokalama ʻo e efiafi ni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kelekele tupuʻa ʻo e lotu. Fakatapu atu kia Lomu. Pea pehē kia Lady Nicolette Havea Tuʻihateifo mo houʻeiki. Fakatapu atu kia Talake Folofola, Naʻinaʻi e Fonua, ʻAma e Fale Matāpule. Fakatapu atu ki he Palesiteni Mālōlō ʻo e Siasi ʻo Tonga, Faifekau Toketā Feke Mafi, ka ko e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vāhenga ngāue ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻAma e tangataʻeiki faifekau pea mei he Siasi Tokaikolo ʻia Kalaisi, Tonga Fifita. Fakatapu ki he ʻōfisa kolo, pea pehē ki he kau tauhi fonua, ngaahi potungāue talavou mei he ngaahi siasi. ʻAma e tangataʻi fonua mo e fefineʻi fonua ʻo Tongatapu 7, ʻoatu e fakatapu mavahe ki he ongo kautaha fakamafola lea mo e ʻata, ʻa ʻetau kaungā ngāue fakataha ʻi he efiafi ni. ʻOku ou tui ʻe aʻu atu ʻa e polokalama mo e kātoanga ʻo e efiafi ni ʻi tuʻapuleʻanga, kae ʻumaʻā e tapa kotoa pē ʻo e ʻOtu Tonga ni. ʻOatu foki heni ʻa e fakatapu mavahe ʻi he kanititeiti foʻou kuo pole moʻui ki he fatongia maʻa e fonua, fefine ko Siueli ʻEleni Mone. ʻOku puke mei he faingamālie ko eni ke talitali lelei kimoutolu kuo mou meʻa mai he efiafi ni, ke tau kaungā fakamoʻoni. Ko e ʻaho ni kuo tuʻu ʻa e pole kuo fai he kaunanga ni, pea mo e faʻē ko eni. Neongo ko e hala faingataʻa, neongo ko e fatongia mafatukituki ʻi he fonua pea mo e puleʻanga, Pea pehē ki he siasi, ka ʻoku ne maʻu e loto toʻa feʻunga ke hoko ko e kanititeiti ʻi he Fale Alea hotau fonua. ʻE neongo ʻene faingataʻa, ko ʻetau tui, ko e lotu lelei ʻoku tau kau ai, ko ia te ne ʻomi ʻa e maama ki he hala fononga ʻoku pole ki ai ʻa e moʻui. Ko ʻeku fakaafeʻi atu, tuku muʻa ke kamata e feohiʻanga he efiafi ni ʻa e tangataʻeiki faifekau pule maʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he vāhenga ʻo Tofoa, Faifekau Māloni ʻAtukolo. Meʻa mai muʻa ʻo kamata ʻa e lotu fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito. Ko e efiafi ko eni ʻoku fakaʻilongaʻi ʻe he kau Kalisitiane ko e Pulelulu Fakaefuefu. Pea ʻoku kamata ʻetau ngāue, tau kamata mo e fakaefuefu. Sīsū, ko hoʻo mamahi ko e koto vaikauʻaki. Saame 51, ke ke meesi kiate au, ʻe ʻOtua, he ko hotau ʻa e manavaʻofa. Ke tau lotu. Sīsū, ko hoʻo mamahi ko e koto vaikauʻaki. ʻOku mau pātapata pea mau haka he langi kuo tau, he ʻoku kei tuʻutai ʻa hoʻo ʻofa, ʻoku kei tafe sino ʻi vai hoʻo kelesi, pea ʻoku mau kei anuanu ʻi hoʻo tāpuaki. Ko e Pulelulu Fakaefuefu, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua naʻe fai kia Keini ʻia Sēnesi vahe 3 pea ko e 29 e veesi. Te ke kai e mā he kakava ho mata, pea te ke foki ki he kelekele, he naʻe ngaohi koe mei he efu, pea te ke toe foki pē ki he efu. Ko e folofola ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku tukulotoʻi ʻe he tokotaha kotoa pē ʻoku kau he pue ʻo e politikale. He ko e folofola ʻa e ʻAfiona, kuo pau ke mau kai e mā he kakava ʻa homau fofonga. Pea ko hono taau ke ʻoua naʻa mele kakava ko ia. Ko hono tuha, ko e kakava ko ia ʻoku ʻilo pē ia ʻe he aʻu, ko e kakava ʻe Tonga, ko e kakava ʻoku vela. He ko e fonua naʻe tuku ki he ʻAfiona. Ko e maʻimoa ia ʻa e ʻuluaki fā. Ko e hapai homau fonua ʻo tuku ki he ʻAfiona. Pea ʻoku kei lave ua ʻi he Tonga kotoa. ʻOku kei tuʻu holoaki he fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻOku monūʻia Tonga, ko ʻenau ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. Ko e meʻa ia ʻoku kei tuʻutai ai ʻemau ngāue. Ko e ʻuhinga ia ʻoku mau kamata lotu ai ʻi hono fakaava e ngāue ko eni. Meʻa mai ʻa e houʻeiki, Leiti Havea Tuʻihateio, Lomu mo hono kāinga, talaki folofola mo e fale ʻo Haʻa Matāpule, tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō, Siasi ʻo Tonga, Toketā Fekemafi, mo e kau fakaʻolunga ʻo Tonga, ke nau tala mai, Ko ʻEleni eni. Te ne kau he puē. He teu e fili Fale Alea ʻo e 2025. Mau lotu pē ki hoʻo ʻAfio. ʻOtua, kau mai muʻa he ngāue ʻoku mau kamata ni. Pea tuku ke ke fakaivia kimautolu. Ke mau ongoʻi ʻoku mau takaua mo e ʻAfiona. He ko koe pē ʻa homau moʻuiʻanga. Ko koe pē ʻa homau ungaʻanga. Ko koe ia ʻoku monūʻia ai ʻemau ngāue. Pea ko e ngāue kotoa pē ʻoku mau fai, ko ʻemau fai ia maʻa e kehe. He ko e tala pē ia hoʻo folofola. Ko hoʻo ʻofa pē ki he kehe, ke ʻosiki ʻe koe e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tuʻu ʻaki ai e kaunanga ko eni. He ko e uho ia ʻene moʻui. Ko e ʻofa he kehe. ʻOku ne lau pē kehe ko ʻene mataʻikoloa ia. ʻOku ne lau pē kehe ko ʻene meʻa ia. Ko ia ia ʻe hū mo ia ʻo fai ʻaki ʻene ngāue. ʻOtua, mau hanga atu pē ki hoʻo ʻAfio. Ko e hā ha fakatokamonū? Ko e hā ha talamonū? Ko e hā ha lea fiefia ʻe fai he pō ko eni? Tuku ke ʻoatu ʻaki e ivi ho Laumālie. Fanongo ki ai ho kakai. Pea ke nau fili maʻa e kaunanga ko eni. Faitāpuekina e ngāue kuo mau kamata ni. Mau kole kotoa e ngaahi mālohi ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō kotoa pē tangataʻeiki faifekau. Lotu lelei kuo tataki ʻaki ʻa ʻetau kātoanga ʻo e efiafi ni. Tau foaki muʻa ha pasipasi he fakamahino ʻo tau poupou ʻi he kātoanga ʻo e efiafi ni. ʻA ia ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻosi ʻi ai e kau lea kuo kole ke tau kau fakataha mo kitautolu. Kau ngaahi kau lea poupou pē ki he fefine kanititeiti ʻo e efiafi ni. ʻA ia ko e houʻeiki, Lady Nikolete Tuʻihatehiʻo, tangataʻeiki palesiteni mālōlō, Toketā Feke Mafi, ʻoku ʻi heni pea mo Fred Faosia, ko e kaungā ngāue ʻo ʻEleni, pea pehē foki kia Manu, Manuofetoa. Ko e foʻi toko fā ia kuo unuhi mai ke nau poupouʻi mo fakaʻilo atu ʻa e kātoa ʻo e nāunau ʻo e fefine kanititeiti. Neongo ʻene foʻou ki he vāhenga Tofoa mo e Tongatapu 7, kae ʻosi pē efiafi ni, ko e fefine ni ʻe tuha pē mo hono hingoa ko e Siueli. Siueli ʻa Tongatapu 7. ʻO ia pē, kae lava pē kiʻi fakahohaʻa ko eni ʻoku fakaafeʻi heni ʻa Lositika Lomu, ko e tokotaha mei he fale ʻo Lomu, ke ne fai ha lea talitali ʻo e efiafi ni, ke tau toki hoko atu, he ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi potungāue talavou, te nau fakavahamapa ʻi he fatongia ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Tama Tuʻi Tupou Ono mo e Kuini ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu kia Lady Nikoleti Havea Tuʻihatehiʻo mo houʻeiki. Tapu ki he Faifekau Pule ʻo e Vāhenga Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tofoa. Tapu ki he Palesiteni Mālōlō, Toketā Feke Mafi, kae ʻumaʻā ʻa e kau faifekau kotoa pē ʻoku tau ʻi heni, kae pehē foki ki he kau lea poupou. ʻOku ou tuku ha fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi, ʻi heʻene tauhi ʻoku fai, ʻo ne fakatahatahaʻi mai kitautolu ki he efiafi ni. Pea ʻoku ou talitali loto fiefia kimoutolu ʻi hoʻomou meʻa mai ke tau fakahoko ʻa e kemipeini ki Tongatapu 7, ka ko Siueli ʻEleni Mone. ʻOku mau talamonū atu Siueli ʻEleni Mone ki ho teu kemipeini ʻoku fakahoko. ʻOku ʻi ai e fakamālō mo e ʻofa atu ʻiate koe meiate au kae ʻumaʻā e kāinga ʻi Halamaumau Koula. Mālō, ʻofa atu. Mālō Kalasiti, kae fai e lea talitali ʻo e efiafi ni. ʻI heni foki e toʻutupu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻe nau fai pē ha kiʻi foʻi hiva. Tau hivahiva fakalotu pē ʻEleni, feʻunga mo e kamata e feohi, ʻa e feinga ʻoku fai. Lava pē hiva ʻo tau fakaafeʻi leva e houʻeiki, Lady Nicolette Tuiʻāteiho, ke ne kamata e lea ʻo e efiafi ni. Ko ia, tau ʻoange faingamālie ko eni ki he toʻutupu ʻa Tofoa Lotokolo. Mālō. Hake muʻa pasipasi pea siʻi kau hiva ʻa e fānau. Mālō ʻaupito. Kole fakamolemole atu ki he taʻahine houʻeiki. Fakamolemole muʻa tō ange ha koloa. Fakakoloa ʻaki e feohiʻanga ni. ʻO e poupou maʻa e fefine ko eni ko ʻEleni Mone. Mālō. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Kau kole ke u hūfanga pē he fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki, kae ʻatā moʻoku ke u fai atu ʻeku lea poupou. ʻOku fakafuofua ki he kakai ʻoku tokolahi ange ʻi he 9000 tupu, ʻoku nofo ʻi he vāhenga fili Tongatapu 7. Ko e tokolahi ʻo e kakai ko eni ʻoku nofo ʻi Tofoa, toko 3000 tupu, pea hoko ki ai ʻa Hateiho ʻaki e toko 2000 tupu. Fakatatau ki he liliu ko ia ʻo e founga fili ʻi he 2010, mei he fili fakalūkufua ʻo e fonua ki he fili vāhenga fili, ko e mātuʻa tangata ʻaki eni ʻe fā kuo nau fakafofongaʻi atu pe fakaaʻu hotau leʻo ki he Fale Alea. Fakatatau ki he ngaahi fakamatala kuo tuku mai mei he Komisoni Fili, ko e toʻu fili kotoa pē ʻoku tokolahi ange ʻa e kakai ʻoku ʻikai te nau kau he fili ʻiate kinautolu ʻoku nau ō ʻo fili. Ko e langa fonua ʻoku faʻa taku he tokolahi, ko e meʻa pē ia ʻa e kakai ako, kakai ngāue fakapuleʻanga, kakai nima mālohi, mo e hā fua. Neongo ʻoku pehē ʻe he tokolahi, ʻe nofonofo pē ia ʻo fai ʻene kiʻi lālanga, ʻalu ki ʻuta, ʻalu ki tahi, pe ko e hā ʻene kiʻi ngāue ʻoku femoʻuekina ki ai. He ko e fili Fale Alea, ʻoku ʻikai te ne uesia ʻe ia ʻene ngāue ko ia ʻoku fai. ʻOku hala e fakakaukau ko eni. Ko e fatongia ʻo e kau kanititeiti ki Fale Alea, ko hono fakalotoʻi kitautolu, mo tuʻuaki mai kinautolu kiate kitaua. Ko hota fatongia, ko e tangataʻi mo e fefineʻi fonua ʻo Tonga, ko e fili atu ha kakai fakapotopoto ke nau hū ʻo fai tuʻutuʻuni mo taukaveʻi ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku lelei taha maʻa e kakai fakalūkufua ʻo e fonua. Naʻa ku fiefia ʻaupito ʻi he loto lahi ʻa Siueli ʻEleni Mone ʻo fakaafeʻi au ki he polokalama ʻo e efiafi ni. Ko e meʻa ʻoku ou ʻilo fekauʻaki mo ʻEleni, ʻoku haʻu mei he fāmili lotu. ʻOku ʻi ai ʻene ngaahi taukei lahi ʻaupito, ʻo tatau pē ʻi he ngāue fakapuleʻanga, ngāue ʻi he ngaahi kautaha ʻoku ʻikai ke fakapuleʻanga, pea pehē foki ki he ngāue ʻi he ngaahi poloseki ʻoku fakapaʻanga ʻe he ngaahi puleʻanga muli ʻo hangē ko ʻAositelēlia, Pangikē ʻĒsia, mo e puleʻanga Siapani. Mei heʻene ngāue fakafaiako ki he ngāue ʻi he Potungāue Polisi ʻi ha ngaahi taʻu lahi, pea mo ʻene fakatuʻapuleʻanga. Ko e fuʻu ivi mo e taukei ko ia ʻoku mahuʻinga ke fakaʻaongaʻi ia ke fakaivia ʻaki hotau vāhenga fili pea mo e fonua fakalūkufua. Ko ʻetau fili, ʻoku ʻikai tonu ke makatuʻunga ia ʻi he fefine pe tangata ʻa e kanititeiti. Ka ko e lava meʻa ʻa e tokotaha ko ia mo e meʻa te ne malava ʻi haʻane hū ki Fale Alea, ke lea pē ʻene ngāue. ʻOku ou fakamālō atu ʻEleni ʻi hoʻo loto lahi ke ke pole ke ngāueʻi ʻa Tongatapu 7. Pea ʻoku ou ʻoatu e talamonū ki he hokohoko atu hoʻo kemipeini. Fakatauange ke fakaivia koe ʻe he ʻOtua ʻi hoʻo feinga ʻoku fai. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito Lady Nicolette. ʻOku ou tui ko e fakalotolahi ia kuo ʻomi maʻa Siueli ʻEleni Mone he efiafi ni ke fakakakato ʻaki ʻa e feinga ʻoku fai ʻi he polokalama ʻoku tau hoko heni he toʻutupu ʻa e Siasi Tokaikolo. Ka lava e polokalama ʻaitemi ko ia ʻa e toʻutupu ʻo e Siasi Tokaitekolo, tau toki fakaafeʻi leva ʻa e Palesiteni Mālōlō Siasi ʻo Tonga, Faifekau Toketā Feke Mafi, ke fai e lea poupou hono ua. Tau hoko atu ki he ʻaitemi fika ua ko ia he efiafi ni, ko e Siasi Tokaitekolo. Ko e kiʻi ʻaitemi ʻe fakahoko atu ʻe he fānau, ʻoku ʻiloa pē ko e ʻaho fakafiefia. ʻOku tuʻu lahi pē ngaahi ʻaho fakafiefia ʻoku tau ʻinasi ai ʻi māmani. Hoko haʻo pēfitei, pe ko e ikuna haʻo faʻahinga feinga ʻoku fai. Ko e ʻaho fakafiefia ko eni ʻoku talanoa ki ai e fānau. Taimi ko ē ʻe ui mai ai e kauvai ko ē, ke kau he tali ui ʻo maʻu tofiʻa, ko e ʻaho fakafiefia ʻoku tokanga ki ai e fānau. Pea ʻikai ke ngata ai, fuʻu monūʻia ʻoku tau maʻu ʻi Tonga ni, ʻa e tauʻatāina ke fai e lotu mo lau e folofola. Ka mou meʻa mai ki ai. ʻAlo, mou pasipasi mai ke longo moʻui. ʻAlo. Fakamālō ki he toʻutupu ʻo e Siasi Tonga ʻi Kolo ʻia Kalaisi. Koeʻuhi ko e hiva fiefia, ko e fakatātā lelei, tui fakalotolahi ki heʻetau ngāue ʻoku fai. Tau fakaafeʻi muʻa e Palesiteni Mālōlō ʻo e Siasi, Toketā Faifekau Toketā Fekemafu, fai ha lea poupou maʻa kitautolu. Mālō ʻaupito. ʻIo, mālō ʻaupito, Liula. ʻApasia ki he ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai e fakatapu atu, Lady Nikoleta Tuʻihateio. Pea tuku ke u fakamalumalu pē muʻa he ngaahi fakatapu kuo ʻosi fai ʻaki ʻa e feohiʻanga ni. Kau lave ki he fatongia kuo tuku mai moʻoku he efiafi ni. Ko e maʻatano mo ʻetau ʻemasi, mo Viliula. ʻA ia foki ko ʻEleni eni ʻoku kau he meʻa. Pea ko e maʻatano pē pē maʻa Viliula. ʻIkai. ʻIkai ke u saiʻia au ia ʻEleni. Pea, masi, ke saiʻia ai ko e mālō ē. Tamai. ʻA ia ʻoku faʻa tohi moʻua foki tautolu ʻi he kei. ʻAlu ange foki ʻa ʻEleni mo e kosi fefine, ʻalu ange pē ʻo matāpule. Pea, ka ʻoku mahino foki ʻi he mau maheni pē mo ʻEleni, mau feohi holo pē ʻi ʻapiako, ka ko e maumau lao tohi moʻua ia. Ka ko e ʻohake ʻa e kiʻi meʻa ko ia, he ʻoku mahino ai e foʻi meʻa ko eni. Mahino e tupuʻanga ʻo ʻEleni. Naʻe tupu pē ʻa ʻEleni he tangataʻeiki mo e fineʻeiki, naʻa na ʻosi nofo pē naua he fale ʻo e siasi. Naʻa na meʻa atu ki muli ʻo ngāue fakamisinale. ʻA ia ʻosi maau mālie pē ʻa e fakavaʻe ʻo e moʻui ʻa ʻEleni fakalaumālie. Taha e meʻa ʻoku nau poupou ai ki he ngāue ko eni ʻoku pole ki ai ʻa ʻEleni. Neongo ko e ngāue faingataʻa eni, pea mahalo pē pe kuo ʻosi tokangaʻi pē ʻe ʻEleni e ngāue ko ē ʻoku pole ki ai, ʻoku ʻikai ko ha ngāue faingataʻa. He ko e talanoa atu mo e kau meʻa, ʻio, ʻalu ʻEleni, ʻalu fiemālie koe, tohi kehe nautolu. Kuo tau ʻosi ʻilo ʻe tautolu ʻa e tōʻonga e kakai ki he kau fakafofonga, kau kanititeiti. Ka ko e meʻa mālie kia au, ʻosi māʻopoʻopo lelei ʻa e fakavaʻe ʻo e moʻui ʻa ʻEleni. ʻOku hangē ko e meʻa ko ē naʻe tokanga ki ai e kau hiva naʻe toki ʻosi. Tali ʻa Sīsū. Tali ʻa Sīsū. ʻOku ʻi heni foki ʻa Talahiva ko e toʻu ako foki ia ʻo ʻEleni. ʻOku ʻikai ke lava mai honau toʻu ako ko e taha ʻe motuʻa pē ko henau toʻu ʻoku ʻi heni. Ko Fekita pē eni ʻoku lau, ʻalu ʻa Sinilau ʻo maumau ʻene meʻa lelei ʻi ʻuta pea ʻoku talamai ʻe fanongo letiō mai pē ki he meʻa. Ka ko e tau talanoa ki he faʻunga, ko e langa ha fale, fiemaʻu ke pau e fakavaʻe ia. Kia au, ʻikai toe ʻi ai ha fakavaʻe ia ʻe toe pau ange ka ko e faʻu mo e langa ʻia Sīsū. ʻIkai te u ʻai lōloa, te u lea lōloa naʻa faifai pea ʻita ʻEleni, pea ʻai atu ha fuʻu meʻa. Naʻe meʻa e fakalāngilangi kau ko ē ki he tokolahi ʻo Tofoa ni. Moʻoni foki ia, ʻoku tokolahi ange Tofoa ni Haʻateiho, ka ʻoku maʻu maʻu pē ʻe Haʻateiho, he ʻoku fakataha Haʻateiho. ʻIo, ʻio. ʻOku ʻi ai e ngaahi tefitoʻi fāmili ʻo Haʻateiho, pea ko ʻenau ngāue pē ʻanautolu ia, ʻosi. Ko Tofoa ni, mahalo pē naʻa toki lava ʻe Lomu mo e faifekau ʻo fakamāʻopoʻopo e anga ʻetau nofo, ke tau ʻunuʻunu mai. Pea mo e meʻa foki eni ʻe taha, ʻoku ʻosi mahino ia, ʻoku ʻosi mahino eni ʻi Tofoa, mahino eni ʻe vāhenga fitu. ʻOku mahino e foʻi meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke toe veiveiua ia. ʻOku tokolahi e kakai fefine he tohi kakai. Naʻe meʻa e fakalāngilangi ʻoku 3000 tupu ʻa Tofoa. Mahalo pē, foʻi 2000 fefine ʻataʻatā, fefine ia. Ka ʻoku tau kei fili pē tautolu he mātuʻa tangata. ʻOku ʻikai ke kovi ia. Ka ʻoku tau tui, ko e loto lahi ʻa ʻEleni, ko e fekauʻi ʻo ʻEleni ke haʻu ko ē ʻo candidate ke fili. ʻOku ʻi ai e tokonaki ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e tokonaki ʻa e ʻOtua ia ke ngāueʻaki ʻe ʻEleni. Pea ko ʻEleni mau poupou atu, mau hangē ko e ʻuluaki meʻa ʻanenai. Mau fakafetaʻi ki he ʻOtua, hoʻo loto lahi. Ke kau he meʻa ko eni. He ko e lahi hono pole, lahi e ʻū faingataʻa te te fetaulaki mo ia, ʻe feilaulau mahalo te ke kiʻi, ʻoku ke palesiteni he kau polisi tutuku, fefine. Mahalo pē te ke kiʻi maumau lao, he ʻi ai e ʻū meʻa foki ia te ke ʻalu ko ē, sai pē ko Manu eni ʻoku ʻi heni. Ke tokoni atu pē ki hono fakalele hoʻomo ngāue. Ka ko e mau poupou ʻEleni. Mau poupou kakato atu. Ia, mo e talamonū atu. Mau lotu, poupou atu ki he ngāue ko eni ʻoku ke fai. Naʻe ʻi ai e fuʻu vaka. Ko e fuʻu vaka, fuʻu vaka ʻuta koloa, vaka lahi ʻaupito. Pea ʻoku maumau e mīsini e fuʻu vaka. ʻOsi e kau ʻenisinia ko ē ʻo e fuʻu vaka hano feinga ʻoku ʻikai ke lava. Faifai pea ʻalu leva e pule ko ē ʻo e kautaha vaka, ko e motuʻa ʻiloa pē ʻene faʻa ngā tokoni ki he ngaahi, ki he ʻenisinia. Haʻu leva e motuʻa ko eni, meimei ʻaho kakato ʻe taha ʻene takai holo he mīsini, e loki mīsini ʻo sio, sio, sio. Fakaʻosi e efiafi, haʻu toʻo mai ʻene kiʻi hāmala mo ʻene kiʻi sipana. Takai, hangatonu mai ki he kiʻi foʻi, ko e kiʻi foʻi sikalu. Haʻu ʻo kiʻi fakamaʻu pē kiʻi foʻi sikalu, pea ne taaʻi ʻaki e hāmala e foʻi sikalu. Ko e tuai pē ʻene taaʻi, moʻui e fuʻu mīsini. ʻAlu leva e, ʻave leva ʻene tohi moʻua, ʻene ngāue ko ē naʻe fai ki he pule ko ē kautaha vaka. Toʻo hake he pule, ko e ngāue ko hono tohi moʻua paʻanga ʻe 10,000. Tohi leva e pule ki he siana, ki he matāpule ʻenisinia. Fakamolemole. ʻIkai ke ke lava fakaikiiki mai. He ko hoʻo kiʻi ngāue pē naʻe lava ha kiʻi miniti ʻe taha hoʻo meʻa naʻe fai ko ē ki he mīsini kuo moʻui. Mai leva e fakaikiiki ʻa e meʻa. Ko e paʻanga ʻe taha, ko e kiʻi hāmala ia. Kiʻi paʻanga ʻe taha, ko e kiʻi sipana ia. Ko e 9980, 88. Ko e mahuʻinga ʻene foʻi ngāue naʻe fai. Ko e talanoa. ʻOku ʻikai mahuʻinga e ivi lahi. ʻIkai ke ʻi ai ha fuʻu paʻanga lahi ia ʻa ʻEleni ke maʻu. Ka ʻoku mahuʻinga ʻa e ʻilo ʻo e meʻa ko ē ke fai. Takai pē ʻa e motuʻa ʻenisinia, haʻu ki he kiʻi foʻi nati ko ē naʻe fiemaʻu ke kiʻi fakamaʻu, pea ʻosi pea taaʻi ʻaki e hāmala. Ko e kiʻi foʻi meʻa ʻoku fiemaʻu. Ke ʻiloʻi e ngāue ko ē totonu ke fai, kae ngaue vaka ʻo e fonua, pe ko e vaka ʻa e siasi, pe ko e vaka ʻa e kolo, ki muʻa. Lahi pē kau ivi lahi. Fiemaʻu ha kakai ʻoku nau ʻilo ʻa e ngāue totonu ke fai, ka tau laka ki muʻa. ʻOfa atu ʻEleni, fakatauange ke tāpuekina koe ʻe he ʻOtua mo e ngāue ko ena ʻoku ke pole ki ai. Mālō. Mālō Faifekau. Fakamālō atu he poupou lelei, fakafiefia. Tau toe ʻi ai muʻa ha pasipasi maʻa Feke, ke ongoʻi ʻe Feke tau. ʻOku fakafiefia hono laveʻi ʻoku tokolahi houʻeiki fafine ʻo Tongatapu 7, tautefito ʻi Tofoa ni, ē? ʻOku laveʻi pē, pea ʻoku kei manatuʻi ʻe he faifekau, ko e fili kuo ʻosi, Naʻa ta poupou foki kia Mele ʻAmanaki, ē? ʻE hangē ʻoku tau tuku kovi mo Mele, tau kautaha. Koeʻuhi pē ko e faʻahinga tali ko ē ʻoku fai he vāhenga fitu. ʻOku ou tui ko e taʻu ni ʻe kehe feke. Mālō, ʻoku ou fakaʻamu pē kehe. Ko e meʻa ko ē ʻe kehe ʻaki ko e tau toʻo e ʻēleni ʻo tuku. Ka tau ngāueʻaki e foʻi siueli. Ē? Ko e foʻi siueli ʻo Tongatapu 7. Fakamolemole atu ʻEleni, ē? Fakaafeʻi e hiva e toʻutupu ko eni ʻa meʻa, ʻa Tofoa, ke fai haʻatau hiva, ne ʻosi pē ko ia ʻoku ou fakaafeʻi leva ʻa e ongo lea poupou ko eni ʻoku toe, ʻa Feleti, pea pehē foki ʻa Manuofetoa. Mālō. Mālō. Mālō, fakamālō atu ki he taki Potungāue, pea ki he fānau ʻa e Tofoa Lotokolo. Faingamālie ko eni tau fakaafeʻi leva e taha e kau lea poupou he efiafi ni, Feleti Fakaʻotusia, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke sola e tokotaha ni ʻia kimoutolu. Tangataʻifonua eni ia ʻo Haʻateiho. Ka ko e kau mateaki hono fai, tokangaekina ʻa e Fale Alea ʻa Tonga. Pea ʻoku ou tui ko e fiefiaʻanga ia he efiafi ni, ko e maʻu e faingamālie ke kau mai mo kitautolu he polokalama ni. Feleti Fakaʻotusia. ʻOku ou fiefia pē ke u puke e faingamālie ko eni ke fakahoko e fatongia ko eni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Nikoleti pea mo Lomu mo Houʻeiki. Tapu ki he tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō mo Haʻa Taulaʻeiki. Tapu foki e ngaahi faʻē mo e ngaahi tamai ʻoku tau ʻi heni he efiafi ni ke poupou ki he pole ʻoku fai ʻe Siueli ʻEleni Mone. ʻOatu foki e fakatapu mavahe ki he fefine ʻo e ʻaho ʻoku ne fai e pole mahuʻinga ni. Te u hoko atu pē ʻi he lea faifekau naʻe hoko atu ko ʻemau lea poupou. ʻOku mau ʻi heni, ʻoku ou ʻi heni ke fakahā ʻeku poupou kakato kia ʻEleni heʻene tuʻu hake ʻo fai ʻa e pole faingataʻa ko eni ke hoko ko e kanititeiti fili Fale Alea he toʻu fili Fale Alea 2025. ʻOku ʻikai foki ha pole faingofua, ka ko e pole faingataʻa. Ka ʻoku ou tanganeʻia ʻia ʻEleni heʻene loto lahi ke tuʻu ʻo fai e pole. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e pole, ka ko e pole ʻa e fefine. Kāinga Tongatapu 7, kāinga Tofoa. Ko e fefine eni kuo tuʻu ʻo pole ke ne ʻave homou leʻo ki Fale Alea. Taʻu ʻene fia ʻa e feinga e kau fefine, ʻoku teʻeki ai ke ha taha ia ʻe tuʻu lava ʻiate ia pē. Mou meaʻi pē moutolu ʻa e ngaahi pole naʻe ʻi ai e kakai fefine naʻa nau hū. Ka ko e hū mai ia ko e kapakau e kakai tangata. Ko ʻEleni, ko ʻene tuʻu hake ko eni he ʻaho ni, ʻoku ʻiate ia pē ke pole taki moutolu. Hangē pē ko e sētisitika ko eni ʻoku mou fanongo ai, ko kimoutolu e tokolahi taha. Ko kimoutolu ʻoku pule. Ko kimoutolu te mou ʻave ʻa ʻEleni ki Fale Alea. ʻOku ʻikai ko e mātuʻa tangata ia. Ko kimautolu ē ko e poupou. Ko kimoutolu ē te mou ʻave. Pea kuo pau ʻoku mou fiemaʻu ke ʻi ai hamou fakafofonga, ko ʻEleni eni. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakalotolahi atu kia kimoutolu kakai fefine ʻa e mafai ʻoku mou maʻu, mo e pule ʻoku mou lava ke fakahoko ʻaki homou fatongia. Ko ia ʻa e ʻuhinga e poupou kia ʻEleni. Pea ʻikai ke ngata ia ai, ko ʻEleni, mahalo pē ʻoku mou laveʻi hifo ʻene fanga kiʻi pamphlet ko eni ʻoku tufa atu kia moutolu. Kuo ne ʻosi maʻu ia e nāunau kotoa. Ne hoko ko e ʻuluʻi potungāue. Ne hoko ko e ngāue he ngaahi feituʻu kehekehe, ngāue ʻi tuʻapuleʻanga, ngāue ʻi Tonga ni. Ne hoko ko e CEO e fakamaauʻanga, ko e ngaahi feituʻu eni. He ko e Fale Alea, ko e lao, pea mo e alea e meʻa e puleʻanga. Pea tokoni lahi ʻaupito ʻa e ʻilo fakatautohi. Ko ʻEleni eni kuo tuʻu he ʻaho ni ke fai e pole ko ia. Pea ʻoku ou fiefia ke fakahoko mo poupou ʻaupito, ʻaupito kia ʻEleni. Ko ia, ʻamanaki ko eni ke tau hanga atu ki he fili. ʻOhake ʻetau fakafofonga ki ʻolunga pea tau mou vakai atu ki ai. Vakai ki hono lēkooti, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tau fiemaʻu ke tau ō mo ʻi Fale Alea. Ko e lēkooti, ko e hā hono lēkooti, ko e hā ʻene meʻa naʻe fai. Ko ʻEleni eni ʻoku ʻi ai. Ko e meʻa ia ke mou ʻohake ki ʻolunga ke mou sio ki ai. He ʻoku ou fakapapau atu, Kapau ko e tuʻunga fakafofonga Fale Alea ʻoku ʻomai ha kau poto ke nau fili. ʻAi ha pēnolo ke nau fili. Maʻu ia ʻe ʻEleni. ʻIkai toe veiveiua ia. Ka ko e pango, he ʻoku ʻi ai hono founga hono fili ki ai. Fakafou ia ʻiate koe mo au. Ko ia, Tofoa, Tongatapu 7, ko ʻetau fakafofonga eni, kuo maau, kuo loto lahi, kuo ne maʻu e loto ke ʻave hotau leʻo. Ko ia ʻoku ʻoatu e poupou ʻaupito kakato kia ʻEleni, tuʻa ʻofa atu. Mālō Feleti, mālō atu e poupou lelei kuo fai. Tau hoko mai leva kia Manumanufetoa, taha pē eni e kaungā ngāue. Mou sio mai pē ko e fuʻu siana lahi. ʻIkai ke ngata ai, moutolu ko ē ʻoku fakakaukau ko ē ke ʻave uta ki tuʻapuleʻanga. ʻI ai ʻene kautaha container ʻave uta. ʻAonga ʻaupito e tangata ni ʻa e nofo ʻa Tofoa. ʻOku poupou mo ia he efiafi ni. ʻOku ou tui ko e fiefiaʻanga ia ʻo e fakatahaʻanga ni. Mālō Manu. Kole ke u fakamalumalu atu he fakatapu kuo kamata ʻaki e fakatahaʻanga ni. ʻIa tuku muʻa hē mo e motuʻa taʻeʻiloa ni ke fai ha lea poupou, ko e ʻuhinga ko e pole mahuʻinga mo faingataʻa kuo fakahoko ʻe he siueli ʻo Tofoa pea mo Tongatapu 7, ke ne fakafofongaʻi kimoutolu, siʻi ngaahi faʻē, siʻi ngaahi tamai, fānau, ʻi he teu fili Fale Alea ʻe 2025. Te u fokoutua pē ʻo toki tautuʻanga mo te pehē loto pē, ʻEleni, ko e hā nai ʻoku ke u kau he lea ʻo e pō ni. ʻIa moʻoni e hiva e fānau, he hinga lahi ʻa Tonga ʻEiki naʻe fie folaua. Kae fotu e kiʻi motuʻa tuʻa ni ʻoku hounga. Pea ʻoku pehē ʻEleni, ʻoku ʻi ai e poupou kakato ki he ngāue ke pole ki ai. Siʻi kau maʻu fakataha, ko e kiʻi vahaʻa taimi ko eni ʻoku ma feohi mai mo ʻEleni, fai fengāueʻaki. Pea kimuʻa ke u hoko atu, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamahino eni. ʻOku ʻi ai e kiʻi ngāue ʻoku ma fokoutua ai mo ʻEleni, ma kau atu ki ai. Ka ko e lea ʻo e pō ni, ʻoku nofo taha pē ko hoku tuʻunga, ko e Tofoa au, ke u kau hono pole taki, mo e poupou, ki he pole faingataʻa kuo fakahoko ʻe ʻEleni. Kae kehe, ko e fakataukei ē kuo fai he houʻeiki, ko e faifekau, tangataʻeiki faifekau, Kauma Feleti, ʻa e fakavaʻe hono toka mei muʻa. ʻIkai ke toe lave au ki ai, naʻe fakavaʻe ia he lotu. ʻI he ngaahi ngāue naʻe kau mei ai. Ko e lea e poupou e efiafi ni, te u kiʻi punakaki holo pē, he ko e ʻuhinga ʻoku taʻemahino hoku halanga. Pea ko ia ai, te u kamata pē, kapau te mou kiʻi vakai hifo pē muʻa ki he kiʻi pamphlet, ki he kiʻi pepa ko eni naʻe siʻi tufotufa atu. Ko e anga maheni ko hono fili ko ha taha ki he ngāue, tatau pē ngāue fakapuleʻanga. Pea ko e meʻa, ʻoku ʻi ai e ngaahi makatuʻunga lalahi ʻe tolu ʻoku faʻa ʻomai ai. ʻUluaki, ko hoʻo taukei ngāue. Ua, ko ho tuʻunga fakaako. Pea tolu, ko hoʻo malava ke ke lele, ke ke tataki ʻa e ngāue ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. Ko e ngaahi meʻa lalahi ia anga maheni. Ko e meʻa ko eni ʻa tautolu ko e houʻeiki heni, ʻuhinga ko ʻEleni ko ʻene apply ke ne hoko ko hoʻomou fakafofonga ki Fale Alea. Pea ʻoku vakai hifo ko eni ki he ngaahi fakamatala kotoa ko eni, ʻo fekauʻaki pea mo ʻEleni, kiate au, Tofoa, kuo ʻosi peseti ʻe 100 ʻa ʻEleni ke hoko ko hoʻomou fakafofonga. Tau kiʻi ʻai pē muʻa ha kiʻi sio pē ki he vave pē ki he tuʻunga fakaako, ē. Ko e ngaahi mataʻitohi mo e ngaahi tuʻunga fakaako lahi ena kuo ikuna ʻe ʻEleni, ʻalu pē ʻo aʻu ki he tuʻunga māʻolunga taha kuo aʻu ki ai ʻene ako. Ko e Masters ʻi he Criminology, ē? Pe ko e MA ʻi he ngaahi Ko e ngāue, ko e poupou eni ki he ngaahi ngāue fakapolisi naʻe fai ʻe ʻEleni, hangē ko e ngaahi tau ʻilo pē, lahi e ngaahi keisi mo e meʻa ʻoku hoko. Ko e fefine eni kuo ne maʻu ʻa e ʻilo mei he ʻapiako, mei he ʻunivēsiti, ke ne lava ʻo fai ha ngāue, fakahoko ha ngāue, ke fakasiʻisiʻi ʻa e ngaahi faihia ʻoku hoko. Mou laveʻi pē Tofoa. Kau ʻa Tofoa ni, tuliki lahi ai ʻasi e ngaahi faingataʻa, ngaahi palopalema. ʻIkai ke u toe tui au te fakaveiveiua, fefine eni te ne hanga ʻo ʻomai ʻa e ngaahi tali, ngaahi polokalama, ʻa e ngaahi activity, ke lava ke tau fakasiʻisiʻi ʻaki e ngaahi palopalema fakasōsiale mo e ngaahi palopalema ʻoku hoko hotau kiʻi kolo ni. Fili ia ʻEleni Mone ke ne fai e ngāue ko ia. Te u tiki au e peseti ʻe 100 ai, ʻi he tuʻunga fakaako. ʻI he ngāue fakapuleʻanga. Kapau ʻoku ne lavelave ki ai lea ko eni hono fika tolu. Hono fakamatalaʻi pea ʻikai ke fuʻu lōloa e fakamatala ʻe kau ka fakamatala e ngaahi ngāue ko eni kuo hake. Ka te u kiʻi piki mai pē ha foʻi konga ʻe ua. Fakahoko fatongia ʻa ʻEleni he Potungāue Polisi, kaka hake mei he ʻōfisa ki he tuʻunga māʻolunga hake, ki he tuʻunga māʻolunga hake. ʻAlu pē ʻo aʻu ko e fefine ʻi he lakanga ʻoku lau tokua ko e lakanga ʻa haʻa tangata. Hangē ʻEleni ia fakahalaki foʻi lau ko ia. Kaka ia mei he sitepu ki he sitepu, ki he sitepu, ʻo aʻu ki he tuʻunga māʻolunga kuo ne aʻu ki ai he ngāue fakapolisi ko e tokoni komanida polisi. Tau kiʻi pasipasi ki ai Tofoa. ʻUluaki ia. Ua. Ko e ʻuhinga pē ʻeku talatalanoa pē eni he ʻoku ʻi ai e mahuʻinga poini ʻoku toe mahuʻinga ange taha. Ua. Naʻe ʻikai ke ngata pē he fakahoko fatongia ʻa ʻEleni he polisi. Naʻe fakatokangaʻi mai mei Palasi. Kapau. Fakatokangaʻi mai mei Palasi e ngāue lelei, ngāue mateaki, mo fai ʻosikiavelenga ʻa ʻEleni, pea ui ai ia ke ne hoko ko e sekelitali ʻa ʻEne ʻAfio. Tau toe kiʻi pasipasi ki ai Tofoa. Te u ngata pē he telia naʻa ku sani tungua. Ka ko e ngaahi hokohoko atu, te u kiʻi foki mai ki he foʻi poini ʻe taha ai. Fakamolemole pē. ʻOku mahino mai he, ko e hā e ʻuhinga naʻe fakahikihiki pehē ai ʻa ʻEleni ʻi he ngaahi lakanga faingataʻa. Ko e lakanga ki Palasi, ko e lakanga pē ʻa houʻeiki, hangē ko hoʻomou meaʻi. Ka ko e ʻuhinga ko e hā, fefine ngāue mateaki, fefine faitotonu, pea falalaʻanga, pea hangē ko e lau, ko e tau taki he sea, naʻe namoaʻi mei he kamataʻanga ʻi he lotu, pea kuo tau tui, ko e fefine totonu eni maʻa Tongatapu 7. Tau kiʻi pasipasi ki ai Tofoa. ʻOku ou tui pē kapau te u fakalau atu e ngaahi ʻelemēniti mo e ngaahi nāunau ʻoku ou pehē ai kuo feʻunga ʻa ʻEleni, Siueli ʻEleni Mone, ko heʻetau fakafofonga, kāinga Tofoa, kae ʻumaʻā Tongatapu 7. ʻE ʻosi e pō ni he fakalau. Pea neongo e kiʻi vahaʻa taimi nounou ma feohi mo fengāueʻaki mo ʻEleni, ka naʻe hangē ne fai mei fuoloa. Ko e ʻuhinga pē ʻoku faingofua e feohi mo ʻEleni. Pea fefine lea moʻoni, fefine lea totonu, mahalo pē, feke pē, ʻoku tonu ʻeku fakatonuhia pe ʻikai, faifekau, ka ko e meʻa ʻoku ke sio atu ko ē kia ʻEleni ko e meʻa te ke maʻu. ʻOku ʻikai ke toe afeafe ia. ʻOku tau fiemaʻu tautolu ha kakai totonu pehē. Ko e meʻa pē ʻoku ne tala atu, meʻa pē te ne fai. Pea hangē ko ʻene kiʻi, mou sio hifo ki heʻene kiʻi pamphlet ko ē. Kuo ʻosi mahino pē e ngaahi taumuʻa ngāue ʻoku maʻu ʻe, ʻoku fiemaʻu ke, taumuʻa ke, ʻe fakafofonga ko eni ke hoko. ʻOku fiemaʻu ha Tofoa, mo ha Tongatapu 7 ʻoku hao, Tongatapu 7 ʻoku malu, Tongatapu 7 ʻoku longomoʻui. ʻOua ʻe, ʻo ʻikai ko ha Tongatapu 7 ʻoku fele ai e ngaahi palopalema, ka ko ha Tongatapu 7 ʻoku ne maʻu ha fakalakalaka feʻunga ʻoku tuʻuloa pea mo ne tokonia hotau vāhenga. Fitu. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā ʻoku tau toe fakaveiveiua ai hotau loto. Ko e motuʻa ni, ʻoku hangē ko ʻeku fakalavelave he kamata, ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā naʻe fili ai ʻEleni, ne kole mai ʻEleni ke fai e lea ko eni. Ka kiate au, Ko e ngaahi fakamoʻoni kotoa ko eni ʻoku ou lavelave atu ai pea ko eni kuo ʻosi lisi pē heʻetau kiʻi pepa ko ē. ʻOku ou ʻave ai peseti ʻe 100 kakato e ʻū meʻa kotoa ʻe poupou mei ai ʻe Lemone ke ne hoko ko hoku fakafofonga. Fēfē koe Tofoa, pea mo kitautolu kātoa, te tau fili nai ʻa ʻEleni Mone? Ko ia. Te tau fili nai ʻa ʻEleni Mone? Pasipasi ki ai. Fakaʻosi te u fai pē kiʻi talanoa ko eni. Ne u lele atu ki kolo mo ʻeku kiʻi uike. Fai ma kiʻi ʻaho Tokonaki, fai ke fai ma kiʻi kumi, kiʻi naunau ako e uike. Pea fakatokangaʻi ʻe au ʻa ʻEleni he tafaʻaki ʻe taha. ʻUhinga ʻoku vekeveke foki ʻeku fakalea kia ʻEleni ke say hello kia ʻEleni. Pea mai leka ta ʻalu papa ʻo mai kiʻi meʻa, pea ma afe maua ʻo fai ma kiʻi fakatau. Ki he kauhala ʻe taha, ʻoku ʻi ai pē ʻEleni. Pea ma fai ʻo ʻema kiʻi fakatau pea ma foki mai. Ma sio atu, ʻoku situʻa ʻa ʻEleni mei he tafaʻaki ʻe taha. ʻI he tafaʻaki ʻe taha ʻoku ʻi ai e kiʻi tokotaha ai, fai ʻene kolekole. Taʻai pē lea moʻoni, fai ʻene kolekole. Pea ʻikai ke u fakaʻamu ke u kaila atu kia ʻEleni fuʻu mamaʻo, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke māluelue pē ʻo tulituli pē mo e foha, ke fai ha fakatalanoa mo ʻEleni fuʻu. Pea ma sio atu, ʻoku punou hifo ʻa ʻEleni ʻo mono kiʻi sēniti ki he tokotaha kolekole ko eni. Pea situʻa ʻa ʻEleni. Ma ta aʻu atu ko e tokotaha ko eni ʻoku maheni pē mo ʻeku leka. ʻOku fou maʻu pē he efiafi kotoa ʻoku fakalea mai e tokotaha ko eni. Pea ko e fē ko ē ma sio hifo ki he kiʻi sēniti naʻe fai ai e kiʻi ʻofa he faʻē ko eni. Naʻe tangi hoku loto. Naʻe māfana. Naʻe ʻikai ke toe loto leva ke ui kia ʻEleni ke fai fakatalanoa naʻa ku ʻamanaki ki ai. Kae māfana he sio ki he lahi e kiʻi sēniti naʻa ne foaki mai e tokotaha ko ē. Tautolu, tau fai pē foaki ke sio mai ha taha. Tau fai pē foaki, ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai ha makatuʻunga. Foki mai ko ē ki ʻapi, foki mai he hala, ʻoku ou tangi loto pē. Mo māfana, mo pehē loto. Pehē ange mai ke lahi ha ngaahi siʻi ʻEleni ʻi Tonga ni. Ke ʻoua te nau fai ʻenau ʻofa ʻo ʻai ha makatuʻunga ʻenau ʻofa ka nau fai ʻaki honau loto kotoa. Ko e fakahinohino foki ʻa e folofola. Pea ʻoku pehē ia he efiafi ni. Ko e natula ia hoʻomou fakafofonga ko eni ke hoko. ʻOku ʻikai ke ʻofa ha filifilimānako. Ko ʻene ʻofa tatau pē ki he taha kotoa, pe ʻoku ke masiva. Ko e hā pē meʻa ʻoku ne maʻu hono kiʻi kato, ʻoku vahevahe ʻaki hono kotoa. ʻOku lea ʻene ngāue. Hangē ko ʻene kiʻi tafe taumuʻa, ʻene ngāue ko ē. Tuku ke lea pē ʻene ngāue. Pea ʻoku ou tui, Tongatapu 7, Maʻa Tofoa. Kuo ʻosi hanga ʻe Sitiueli ʻEleni Mone ʻo prove ia, kuo ne hanga ʻo fakamoʻoniʻi ia kiate kimoutolu mo kitautolu he efiafi ni. Kuo ne fou mai he hala faingataʻa, kaka hake ngaahi ngāue kehekehe, ʻalu ʻo aʻu ki he taupotu taha. Ko ʻene fakahoko fatongia maʻa e hau e fonua. ʻEleni eni ʻoku meʻa mai he efiafi ni, fakatangi atu kiate kimoutolu e kakai fonua. Ke mou fili ia, ke ne fakahoko homou leʻo ki Fale Alea ʻo e taʻu ko eni. Tofoa, Maʻa Tongatapu 7. ʻOua te mou toe sio kehe, ko e fuʻu mataʻikoloa ʻoku mou maʻu, ko Tauʻaofinima. Ngāue ʻaonga ʻaki. Pea hangē ko e fakahua ʻa e tangataʻeiki faifekau. Tau sio tokua pē ko e fefine. Taimi niʻihi ʻoku kehe lea hake mo hifo. Ka ko e fefine eni ʻoku tuʻu maʻu ʻene lea. Ko e hā pē meʻa ʻoku ne tali te ne lea ʻaki te ne fakahoko ʻe ia. Ki he vahaʻa taimi ko eni ʻoku ou fakamoʻoni ki ai. Pea ko ia ai, ʻoku pehē ʻa e poupou kakato kia Siueli ʻEleni Mone, ke ne hoko ko e fakafofonga, hoko fakafofonga ki he toʻu fili Fale Alea ko eni. ʻEleni, ke fiefia noa pē, ko e ʻuhinga ko e falala ʻoku mai ki he motuʻa taʻeʻiloa ko eni. Ke hoko ke poua atu e fatongia ʻoku ke pole ki ai. Pea neongo pe ko e hā, kei tuʻu tafaʻaki pē. Fai atu e poupou. Tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō. Mālō ʻaupito Manu. Manuofetoa, pehē kia Fred Fausia, fakamālō atu ʻi he poupou māfana kuo mou fai he efiafi ni maʻa e siueli ko ia ʻo Tongatapu 7. ʻE hoko atu ki he polokalama he efiafi ni, tau fakaafeʻi muʻa e toʻutupu ʻo e Tokaikolo, ʻe nau fai ha faiva ʻe taha maʻa kitautolu. Mālō. Ko e kiʻi foʻi faiva ʻe fakahoko atu ʻe he fānau, ko e talamonū pē ki he fakafofonga. Toe ʻikai ke u toe fakamatala, ʻoku tala pē he kala, naʻe ʻikai ke mau talanoa mautolu ki he kala, ka kuo ʻosi mahino pē mau. Uēsiliana eni, mahalo ʻoku kala kehe mai te nau fili kehe nautolu. Ka ko e Tokaikolo eni. ʻA e temi hoko, ʻoku fiefia homau loto. Pea ko e talamonū pē ia. Teuteu pē mautolu ke mau lele, kai kaila ʻi Tīsema he Kilisimasi, ko e ʻuhinga ko e foʻi siueli ʻe hū. Ka mou meʻa mai ki ai. Thank Mālō, mālō fānau. Mālō e meʻe mo e hiva fiefia ʻo e efiafi ni. ʻIkai ngata ai ka ʻoku fakafiefia ʻa e meʻa mai ʻenau taki. Ko e meʻa ko ē ʻoku fai he efiafi ni ʻe toe leʻo lahi ange ia ʻi Tīsema hono ui ko ē ʻa e foʻi siueli ʻo Tongatapu 7. Sio ki he faʻahinga tui ko ia. ʻIa ʻoku mālie ia he Siasi Tokaitekolo Tonga. Ko e faʻahinga tui pehē. Mautolu mātuʻa Uēsiliana ko e ʻāʻāmio atu. ʻOku ou tui pē ko e lau ʻāmio pē kae toki hā kotoa pē ʻamui. Teuteu ko ē ke tau hoko hake ki he lea ʻe fai he fakafofonga e kanititeiti, ʻoku ou loto pē ke kiʻi fakamaʻalaʻala atu e kiʻi meʻa siʻi ko ē. ʻA ko e uike ua ko ē kuo maliu atu tā ange. ʻOku ʻai atu, ʻEleni, ko e hā e meʻa lahi? Kae ʻoku ou fakaʻilo atu ko au ʻoku ou fie kanititeiti Fale Alea. ʻOku ʻai atu, ʻō, sai pē ia, fetuʻutaki ka feke mo e ʻōfisa kolo. ʻAi, ua, fetuʻutaki koe kia kinaua he ʻoku ou Tongatapu 2 au. Te ke hohaʻa mai koe kia au. ʻAlu e fefine, fai ʻene, ʻo ʻalu ʻo toe foki ake ʻo talamai e fefine. ʻOku fakaʻamu pē ke ke poupou mai, talamai ʻe Feke ke ke haʻu pē ko taha. ʻOku teʻeki ke fiu ʻa Feke ia he maʻu poupou takai holo kae ʻikai ke lava, ē. ʻA ia ko ia, ʻoku fakafiefia ʻa e hoko mai ia ko ē ki he efiafi ni. Koeʻuhi he naʻe teuteu e faifekau ia ki he MC. Toe tā ange ʻene efiafi. Ko e faifekau MC ia ʻoku stuck atu ʻi Vavaʻu. ʻO me pua ko e hā leva e meʻa ʻoku hoko. Haʻu muʻa ʻo fakakakato e fatongia. Ko e ʻuhinga ia ʻeku ʻi heni he efiafi ni. Pea fakafetaʻi hoku laumālie. Koeʻuhi pē ʻoku ou kau he poupou. He ko e kau lea lelei ʻo e efiafi ni. Ko e ʻaitemi ʻetau fānau. Pea mou ʻateni. Fakafiefia. Pea ʻoku ou tui, hangē ko e fakahua ʻoku fai, toʻo e ʻEleni ia, ʻo tau pāhia tautolu ai. Ka tau ʻai e siueli ʻo Tongatapu 7. Ke fakamahino, ko e fuʻu koloa ko ē ʻoku maʻu he fefine ni. ʻO hangē ko e talanoa ʻoku fai ʻe Manu, ʻoku tau monūʻia ai, ʻoku ʻikai ngata moutolu ʻi Tongatapu 7, ka ʻoku kau ai ʻa ʻUa, ʻoku kau ai ʻa Tonga ni kātoa, he monūʻia ko ia. Ko ia ʻoku tau fakaafeʻi ʻa ʻEleni, ke hoko mai ʻo fakahā atu e mataʻikoloa, mo e ngaahi lelei, ʻoku makatuʻunga ai ʻene pole ki he fatongia ni. Mālō ʻEleni. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau haʻohaʻonga. Tapu pea mo e Hau ʻo Tonga, Tama ko Tupou Ono, Kuini Nanasipauʻu. Tapu pea mo e Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu ʻo Lady Nicolette Havea Tuʻihaʻateiho, pea mo houʻeiki, tapu mo Haʻa Taufonua, tapu mo Loma, tapu mo e Sea Fale Alea ʻo Tonga, pea mo hono kau fakafofonga, tapu mo e ʻEiki Palēmia, mo e houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti, tapu mo e Palesiteni mālōlō ʻo e Siasi Tonga houʻeiki, ka ko e Palesiteni kau ako tutuku ʻo e Akoʻanga Māʻolunga Tonga, Faifekau Toketā Feke Mafi. Tapu mo e Faifekau Pule Siasi Uēsiliana Tofoa, Faifekau Maloni ʻOtukolo, pea mo e Faifekau ʻo e Siasi Tōkaikolo, Faifekau Tonga Fifita, pea mo e kau taki lotu. Tapu pea mo e kau taki ngāue ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe. Pea mo e niʻihi kimoutolu kuo mou meʻa mai mo mou lava mai ʻi he efiafi ko eni. Tapu pea mo e kau taki, pea mo e kau toʻutupu ʻo e Siasi Tōkaikolo, pehē ki he Siasi Uēsiliana, ʻi he ngaahi faiva mālie ʻo e efiafi ni. Tapu pea mo e niʻihi kuo mou meʻa mai ki he holo tukuʻaho ʻi he efiafi ni. Pea pehē foki ki he ope, koeʻuhi he kuo fakamafola ʻa e kiʻi feingaʻanga ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi fakatapu kotoa kuo aofaki, kae ʻatā ke fai ʻa e kiʻi malanga kanititeiti Fale Alea ʻo Tongatapu 3, Tongatapu 7, ki he fili Fale Alea Tonga ʻi Nōvema ʻo e taʻu ni. Kātaki fakamolemole fika 3, hala, ʻoku mau kei fika 7 pē. Kimuʻa ke fai ʻa e fakahohaʻa, ko e ʻa e fiefia mo e loto houngaʻia moʻoni mo e fakafetaʻi ʻi he fakahoko ʻe he ʻEiki ʻa e kiʻi fakatahaʻanga ko eni. Pea fakamālō atu Lady Nicolette, hoʻo tali lelei ʻa e kiʻi fakatangi naʻe fai atu. Pea ʻoku te ongoʻi ʻoku te langilangiʻia. Pea pehē ki he kau poupou ʻoku mou meʻa mai ʻaki e koloa e tupuʻanga e finemotuʻa ko eni. ʻOku te ʻapasia ʻo loto fakaʻapaʻapa mo e houngaʻia mo e māfana ʻi he ngaahi tō koloa mo e kamata e feohiʻanga ko eni. Kae tuku muʻa ke fakahoko atu au kiʻi finemotuʻa fakahohaʻa, hangē pē ko e ngaahi tala, ko Siuele ʻEleni Mone. Fanauʻi pē ʻi Tongatapu ni, ʻi Vaiola. Tangataʻeiki ko Tēvita Tuʻikupulau Mone, mei Folaha. Naʻe faifekau he Siasi Uēsiliana. Fineʻeiki ko ʻEmeli Lātūfaiva Mone mei Kolomotuʻa. Pea kuo na pekia lōua. Ko e fāmili ʻoku ʻi ai e finemotuʻa ni, fika 8 au ʻo e fika 6 ʻo e fānau ʻa e ongo mātuʻa ni. Tupu hake pē ʻi Tonga ni. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e kiʻi fānau ʻe toko fā, ʻoku ʻi heni ʻa e finemotuʻa lahi taha, pea ʻi muli e ongo ʻuhike toko ua, pea ko e ʻuhike ʻe taha ne hiki atu. Pea ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia pea mo e koloaʻia ke fai ʻa e kiʻi pole ʻo e efiafi ko eni. Ko e talanoa ke pehē ʻoku te nofo tofoa, ʻoku te citizen tofoa. Naʻe ku lele mai ʻi he ngaahi taʻu ʻo e ngāue, pea mau nofo ʻi he fale kuata ʻo e puleʻanga. Pea hiki mei ai pea mau kumi ʻapi ʻi he ngaahi feituʻu ko eni ko ē ʻo Tofoa, ofi atu ki Matakiʻeua, pea mau langa ai. Pea ʻikai ke ngata ai, pea mau toe langa ʻi he ʻapi ko ē ʻoku ou fokotuʻu ai taimi ni. ʻA ia, ʻoku ou kau fakataha pea mo e fakafofonga ko ē naʻe toki lea poupou, ko e nofo fonua, sitiseni moʻoni ʻo Tongatapu 7. Ko e ngaahi ako ne fokotuʻu ai ʻa e finemotuʻa ni. Ako ʻi he kiʻi ʻapiako, primary school ʻi Papua New Guinea, Mendi. Hoko ai ki he foki mai hū ki he Tonga Side School. Hoko atu ki he Kolisi Kuini Sālote. Hoko atu ki he ako lotoloto ʻa Kolovai. Foki mai ki he Kolisi Kuini Sālote. Hoko atu ki he Akoʻanga Māʻolunga Tonga. Hoko atu ki he Epsom Girls Grammar School. Hoko atu ki he Auckland University. Hoko atu ki he University of the South Pacific. Pea fakaʻosi ki he University of Sydney ʻi he ngaahi fakaʻilonga ako. Pea ʻikai ke ngata ai, kuo ʻosi lave ki ai e poupou ki he fakaʻilonga ako māʻolunga ne te lave monū ai. ʻI he ngaahi fakapuleʻanga, naʻa te faiako ʻi he Tonga High School. ʻOku ʻi heni hoku kaungā faiako, ʻa Talahiva Tonga. Pea te hoko atu mei ai, te fononga leva mei he Tonga High School, ʻo te tokoni sekelitali he Potungāue Polisi. Hiki hake leva ʻo kateti, ʻōfisa kateti he Potungāue Polisi. Pea hiki hake ʻi he Potungāue Polisi ʻo aʻu ki he tuʻunga ko ko e tokoni Commander Polisi. Hiki mei ai ki he ʻŌfisi Palasi, hoko ko e sekelitali ki he Tama Tuʻi kuo ungafonua. Pea hiki mei ai ki he CEO, pe ko e pule ngāue ʻi he ngāue naʻe ui he taimi ko ia ko e Ministry of Transport. Ka ʻoku ui taimi ni ko e ngaahi ngāueʻanga lalahi ʻa e puleʻanga. Pea lolotonga ʻoku fai fatongia ko e komisiona ʻi he komisiona ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga. Ngaahi ngāue kehe, fai atu e fononga, fai ngaahi fatongia ʻi ʻAmelika. Fatongia naʻe ui ko e Family Advocate ʻi he kautaha ko e Community Overcoming Relationship Abuse. Ngaahi fakamamahi hoko ʻi ʻapi, fai hono talangaʻi mo hono fai e ngaahi tokoni ki ai. Hoko ko e fakatonulea he ngaahi fakamaauʻanga ʻo ʻAmelika, San Mateo. Hoko ko e taki ngāue ki he kiʻi ʻapi ʻi Barrow, Alaska. Ko e tokangaekina e fānau ʻi he tafaʻaki ʻo e fakamamahi pe ko e liʻekina ʻoku hoko kia nautolu. Faiako he Kolisi ko Tupou, hoko ko e counselor ʻi he Tonga National Centre for Women and Children. Hoko atu ki he puleʻanga ʻAositelēlia naʻa nau polokalama ko e ngaahi fāmili fiefia ʻoua ʻe vātamaki, Families Free of Violence. Hoko atu ki he SPC, Country Focal Officer, pea taimi ni ʻi he polokalama ʻa e Pangikē ʻĒsia pea mo e Puleʻanga Tonga, ko e tokangaekina e kau toulekeleka. Kae kau atu ki ai pea mo e hoko ko e tokotaha ki he Land Court Assessor, he ngaahi fakamaauʻanga, pea mo e fakatotolo foki ki he ngaahi uesia ʻo e ngaahi meʻa fakasōsiale felāveʻi mo e folau ngāue fakataimi ki tuʻapuleʻanga. Ngaahi lakanga, ʻoku te palesiteni ʻi he kautaha polisi fefine ʻa Tonga, pea te te palesiteni ʻi he kiʻi kautaha ako tutuku ʻa e akoʻanga māʻolunga ko e Toʻu Ako hono 62. ʻOku te hoko ko e malanga, fefine malanga Siasi Uēsiliana, te mēmipa ʻi he talāsiti, ʻi he ako hiva, fai lautohi faka-Sāpate, pea mo e mēmipa ʻi he kōmiti pule ʻo e talāsiti. Mahalo kuo hoko atu ʻi he kiʻi meʻa ko eni ʻoku ou talanoa atu ki ai, ngaahi lavameʻa, mahalo te mou toki meʻa pē ki he kiʻi tohi ʻoku ʻosi tufa atu. Telia naʻa te sanitungua pe te te pōlepole. Ka ʻoku ʻomi kātoa ʻa e ngaahi taukei ngāue ko ia ke fakahoko atu ʻaki ʻeku vīsone ngāue. Naʻe ʻeke mai he tokotaha, ha ʻuhinga ke ʻalu ai ʻo feinga ke ke fili Fale Alea. Pea u talaange, meʻa ko e vāhenga fika fitu eni. Pea tala mai he tokotaha, he ʻoku hā ʻa e vāhenga fika fitu. Pea u talaange, ko e fika fitu, ko e fika ia ʻo e kakato, fika e monūʻia. Pea koeʻuhi ko ʻene tuʻu fakafolofola, Sēnesi, vahe ʻuluaki, vahe ua, vahe tolu, ʻi he kamataʻanga naʻe faʻu ʻe he ʻOtua ʻa māmani, pea ne liliu ʻa e poʻuli ʻo hoko ko e fonua, hoko, pea toki fakamatala ʻe Sēnesi fika ʻuluaki, vahe ʻuluaki, vahe ua, hono faʻu he ʻOtua ʻa e māmani ʻoku tau ʻi ai. ʻAho ono, faʻu e fanga manu ʻo e ʻatā, fanga manu ʻo e tahi, fanga manu ʻo e fonua, pea te ne toki hō ʻa e mānava moʻui ʻa e ʻOtua ki he efu, hoko ai e tangata mo e fefine. Pea ne ʻosi ko ia, pea ʻaho ono ia, ʻaho fitu, pea ne vakai kuo lelei, kuo lava ʻene ngāue, pea ne tāpuakiʻi, pea ne mālōlō. Fitu, fitu monūʻia, fitu kakato, fitu ʻikai ke toe lau ia, pe ko u tangata, pe ko u fefine, pe ko u tofoa, pe ko u Haʻateiho, pe ko u Tonga, pe ko u Siaina, ko u tuʻu au he pō ni, ko u fika fitu, ko u kakato. ʻUhinga ia ʻo e kiʻi fakahoha ʻo e efiafi ko eni. ʻOsi pē ko ia, pea tala mai leva he tokotaha, ko e hā leva ʻeku vīsone. Vīsone ki fika fitu. Pea u pehē leva, ko e fika fitu monūʻia ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ko e fika fitu ʻoku hao, ʻoku malu, ʻoku longomoʻui, ʻoku fakalakalaka. ʻEke mai leva, ko e hā ʻeku ʻuhinga ki he hao mo e malu? Pea u manatu he taimi naʻa ku CEO ai ʻi he Potungāue Ministry of Transport, naʻe kau foki e vaʻa ko eni ko e Talamatangi ki heʻemau vaʻa. ʻA ia ko e Sepitema ʻaho 29, haʻu ai ʻa ʻOfa Faʻanunu, ʻo talamai CEO, ʻoku ʻi ai e fakatokanga matangi, ʻoku ʻi ai e tsunami. Mau leva ki he A3Z, fanongonongo, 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 Tonga kotoa pē, ʻoku ʻi he ngaahi potu māʻulalo, hola ki he potu māʻolunga. Fanongonongo fakapālangi, tsunami warning, tsunami warning. All of you who are on lowlands, please go to high area. Pea ma ʻOfa Faʻanunu, heka e kau muli, hola mai ki he ngaahi feituʻu māʻolunga, ka heka e Tonga, ʻalu ki he matātahi, ke vakai ko e meʻa fēfē tsunami. Toe kole kau polisi, ʻo feinga e kakai ke ō ki he potu māʻolunga. Pea ʻosi Sepitema ʻaho 29, Sepitema 30, ʻo foki atu ki ʻōfisi ke tala, ʻosi toʻo e fanongonongo, ʻikai toe fanongonongo tsunami. ʻAmanaki ke fai fanongonongo ko ia, kuo ongo mai ki he letiō mei Niuatoputapu, fakamolemole, kuo uesia ʻa Niuatoputapu ʻe he tsunami. Fai leva fakataha e Kapineti, fakataha leva ʻa Leaʻekivakapuna, mau folau atu, fai pē ʻa e ngaahi faitā ʻa Pesifonua ki Niuatoputapu, haʻu e ngaahi peau tsunami ʻo tafia, pea ko e peau hono ua, naʻa ne ʻave ai fakamamahi ʻo e tsunami, ne mole ai e toko hiva ʻa Tonga pekia ʻi he tsunami. Mau toe fanongonongo hoko, ko e tsunami, ko e tsunami, heka kotoa e kau fika ʻuluaki, fika ua, fika tolu, hola mai ki fē, fika fitu, Mata ki ʻEua, Funga Mana Moʻui, ko fika fitu ʻoku hao mo malu ki ai ʻa e fonua ʻo Tongatapu. Ngaahi monūʻia ia ʻo fika fitu. Pea leva te tau toe ʻomai ʻa e fika fitu. Fika fitu, koeʻuhi ko e fakafolofola. Pea koeʻuhi ko e ʻomi e lotu ko ia tau tui moʻoni ki ai. Ka ko hono ʻomi ko e faʻunga ko ia, koeʻuhi ko e faʻunga ko e Tonga, ko e ngaahi fāmili. ʻI he ngaahi vakai ko eni ko e Tohi Kakai 2021. Moʻoni e tala, Tongatapu, ko e Tohi Kakai naʻe taha kilu, peseti 8, nofo ʻi Tongatapu. Moʻoni e tala ʻe he faifekau Palesiteni Mālōlō Siasi Tonga, tokolahi e kakai fefine ʻi he kakai tangata. Pea tokolahi, pea ko e fai ko eni ko e mapeʻi ko eni ko e, ʻo nofo ko ē ʻi Tongatapu 7, ʻo tokolahi e taʻu 15, peseti 33, 15 ki he 34. Pea toe peseti 34, 15 fai ki lalo. ʻA ia ko e Tongatapu 7, ko hono kakai, ko e kakai ʻoku kei iiki, ʻoku kei tupu, ʻoku ʻi ai hono ngaahi monū, hono ngaahi tala ki he fakalakalaka. Kau toe foki pē ki he Tongatapu 7, faʻunga Tongatapu 7, ʻoku kei nofo ʻa fāmili, nofo ʻa, ko e fakamatala ko ē ʻe he Tohi Kakai. Ngaahi fāmili, ʻi he ngaahi fāmili ʻo Tonga. ʻOku ʻi ai e tamai, ʻoku ʻi ai e faʻē, ʻoku ʻi ai e fānau, ʻoku ʻi ai e kui, ʻoku ʻi ai e mehikitanga, ʻoku ʻi ai e faʻē tangata. Fāmili ko ia tokolahi taha ia ʻi Tongatapu 7. ʻA ia ko e faʻunga ko ia, ʻoku ʻi ai ko eni ko e ngaahi afeʻi koula. Fakamatala he ngaahi fakatotolo kehekehe. Ko e hā e ngaahi afeʻi koula? Ngaahi meʻa ʻoku faʻu ʻaki ʻa e Tonga. ʻA e ʻofa, ʻa e fakaʻapaʻapa, ʻa e feveitokaeʻaki, ʻa e loto tō, ʻa e loto mamahiʻi meʻa, ngaahi afeʻi koula ia ʻoku faʻunga ʻaki ʻa fika fitu, mo e ngaahi fāmili ʻo fika fitu. Ko ia ia e ʻuhinga ʻoku ʻi heni ai ke fai ʻa e kiʻi fakahoko ngāue ko eni. ʻIkai ke ngata ai, ʻikai ke ngata pē hotau ngaahi potu māʻolunga, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi ʻapiako ʻi Tongatapu 7. Kolisi Lavengamālie, Kolisi Foʻou ʻa e Siasi ʻo Tonga Anastasis. Pea mo e ngaahi ʻapiako kehe. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ʻi heni ʻa e vai. ʻOku ʻi heni mo e ngaahi langa fakalakalaka kuo ʻomi ki Tongatapu 7. Fonu ʻa hotau ngaahi monūʻia Tongatapu 7. ʻI he taimi tatau pē, ko e ʻuhinga ʻo e pole ko eni, ʻikai ke tau nofo pē ʻi he ngaahi monū mo e ngaahi tāpuaki kuo tau maʻu, ʻe fēfē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fai ki ai e fakatangi. Kamata pē ʻete talanoa, talanoa mai, fēfē ʻa e ngaahi matātahi ko eni ko ē ʻo Lavengamālie pea mo Pea pea mo Haʻateiho. ʻA e tongo ko ia, ʻa e hake mai e tahi, ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai ki ai. Fai talanoa ki he ngaahi polokalama kehekehe, polokalama ʻi UN, ʻi ai e polokalama ke tō e tongo mo e polokalama ke ʻomai e lāpila. Fai mo e fakakaukau ki he ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ki ai, ki he kaihaʻa mo e faitoʻo konatapu. Ko e kiʻi ʻapi ko Fokotua ai, tuʻo ua hono hae. Pehē mai pē kaihaʻa, ʻi he ʻaho hoʻatā, fakaava e kiʻi fale, ko e fanga kiʻi nāunau, naʻa te nofo mo ia ko e fefine, ke fai ʻaki ʻete fanga kiʻi kavenga, toʻo kotoa ia. Pea ʻosi ko ia pea ʻalu leva mai e ngaahi fuʻu meʻa ke fakatatangi ka toe haʻu e kaihaʻa. Toe meʻa hoko, toe haʻu pē kaihaʻa, toe tatangi pē ia, ʻosi kotoa e kiʻi veve hono ʻave. Pea u lele atu ki he polisi, ʻoku ʻi ai e faifekau, ʻoku ʻi ai e tokotaha, tā ko ē ko e foʻi laine kaihaʻa naʻe hokohoko pē. Kole ki he kau polisi, fai fakatotolo, ʻikai pē ke maʻu. Pea ko e meʻa leva ʻoku hoko, ko e feʻinasiʻaki fakakaungāʻapi. Sio mai ki ʻapi, hangē ko tā Folosa mo Vika. Sio mai ki ʻapi he taimi ko ē ke u ʻi ai ai, ka haʻu ha taha pea mo ui e kau polisi. Ko ʻetau ngāue te tau hoko atu ki ai, ko ʻetau feveitokaiʻaki, fetokoniʻaki, ui fakapālangi, ko e neighborhood watch. Pea ko e meʻa ko eni ki he faitoʻo konatapu, naʻe ʻi ai e polokalama ʻaneafi felāveʻi mo e kau fakafoki mei muli, kau ki he faitoʻo konatapu, toe ʻi ai mo e ngaahi polokalama kehekehe te tau lave ki ai. Pehē ki he niʻihi ʻoku ʻikai ke maʻu ngāue. Sio ki he fakamatala ʻa e tohi kakai, kau ʻa Tofuani ia ʻi he kiʻi feituʻu, fakatatau ki Tonga ni kātoa, ʻoku lahi e maʻu ngāue. Ka te tau lava fēfē ke tau nofo ʻaki ʻa e pehē ko ē ʻoku lahi e maʻu ngāue. He ko e talamai pē ʻofisa kolo kau ʻEleni, lahi feinga ʻa e ngaahi fāmili ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha maʻuʻanga ngāue. Ko ia ai ʻe fai ʻa e feinga ki he tafaʻaki ko ia. Kae ʻikai ke ngata ai, pau pē ke tau sio ʻa e fakakakato e talanoa ki he tūkunga ʻo e fonua, climate change. Pe ko e feliuliuaki ʻa natula, naʻa tau ʻuha hokohoko mai, ko eni ʻoku tau ʻafua, te tau fakatoka matangi. Pea ko e hola mai ko ē kakai ki fika fitu, mālō ko ʻene fakataimi. Ka lōloa ʻenau nofo ʻi Matakiʻeua mo Funga Mana Moʻui, ko e hā ʻetau ngāue ʻe fai. Kuo pau ke ʻi ai ha teuteu, ke tau lava fai ʻaki hotau ngaahi fatongia. Ko ia ai ko e founga ʻoku fai ʻaki ai ʻa e uki ngāue ko eni, ke fakahoko haʻatau ngaahi kōsilio fakakolo, pe ko ha kōsilio fakavāhenga. Ko e laveʻi pē kuo ʻosi ʻi ai e fanga kiʻi kōsilio, pe ʻoku nau ngāue koeʻuhi ko ia, pe ʻoku loto ngāue, pe ʻalu ke ngāue ki ai. Ka ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ke hoko e ngaahi kōsilio ko ia, fakaivia fakalao, fakaivia fakapaʻanga, fakaivia fakataukei. Pea ʻoku fonu ʻa fika fitu ʻi he kakai kuo nau holomuʻa ʻi he malaʻe ʻo e ako, malaʻe ʻo e ngāue, malaʻe ʻi he ngaahi pisinisi, ngaahi ngāue kehekehe, ʻe lava ke fakaivia ʻa e ngaahi kōsilio ko eni. ʻIkai ke ngata pē, ka ʻoku ʻi ai leva pea mo e vīsone ki ha toe ngāue fakalakalaka ange ʻo hotau vāhenga. ʻA ia ko hotau vāhenga ʻoku haʻu kātoa e ngaahi fononga mei hahake, mei vaheloto, ʻo nau aʻu mai ki he Sipaʻi Lā, pea tau toki luelue ai ki Nukuʻalofa. Pea fai leva e sio ʻi he kiʻi ngāue ʻoku te hanga fokotuʻu ke fai ha uki ngāue ki ai, naʻa lava ke tanu ha foʻi hala ʻi Fangaʻuta, ke vahevahe ki ai ʻa e ʻinasi ʻo e fonongaʻanga ki Nukuʻalofa. Ko e ngaahi sio ia ki he ngaahi polokalama fakalakalaka. Ko e ngaahi sio ia ki he ngaahi meʻa ke fai ki ai ha ngāue. Pea ko e fakaʻosi pē, ko e tuʻu ʻo fai ʻa e pole ko eni, ʻoku fai ia he loto ʻapasia, pea mo e loto fakatōkilalo, pea mo e loto fie ngāue moʻoni. Ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu, koeʻuhi ko e ngaahi taukei kuo u maʻu. Pea moʻoni ʻa e meʻa ʻa e Palesiteni Mālōlō, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ivi. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio ki ai, ko e ivi ia ʻoku ʻia moutolu. Ko e ivi ʻoku ʻi he kakai, ko e ivi ʻoku foaki mei he ʻOtua. Pea ʻoku hangē pē ko e lotu fakatōkilalo māʻulalo ʻa e finemotuʻa ni. Fai e falala ki he ʻEiki, hā e ngaahi meʻa kuo ʻomi ke fai ki ai ha ngāue, pea ʻoku ʻoatu ia pea mo e loto fakaʻapaʻapa, mo e loto fakatōkilalo, mo e ʻofa fonua, ʻi he taimi ʻoku toe ʻi he fonongaʻanga ʻoku tau fai. Ke tau tuʻu fakataha, ke tau fetakinima, ke tau fuesia e ngaahi fatongia, telia ʻa e hako tupu e fonua, pea mo e kahaʻu hotau fonua. Pea ʻi ai e fakamālō, pea mo e fiefia ʻi he ngaahi fakalotolahi, pea mo hoʻomou meʻa mai he pō ni, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō, ʻoku ou tui pē houʻeiki mo e kāinga, tau fakamoʻoni kotoa pē he pō ni, ʻo e efiafi ni, ʻosi e meʻa ʻa e kanititeiti, ko e siueli moʻoni pē eni ʻa fika fitu, ē. Ko ia ʻoku ou talamonū atu pē, fakafofongaʻi atu e talamonū kiate koe Siueli ʻEleni Mone. Ko e ngaahi vīsone mo e fakakaukau teuteu ki he pole ʻaki he taʻu ni. ʻOku ou tui, mahalo ko e ʻosi pē polokalama he efiafi ni, ongo atu ʻi Tongatapu 7. Pe toe loko ʻi ai koā ha kau kanititeiti, ē. Ka ʻoku tau fakaʻamu pē ke tokolahi ke ifo he veipā. Tau pasipasi ange muʻa maʻa e tokotaha ni, ko e kau pē ia heʻetau talamonū fiefia ʻi he teu fononga ʻo e fili. Tau ʻoange e faingamālie ko eni ki he taha e fāmili, Kalafi Moala, ʻe fakafofongaʻi atu ʻa e lea ʻa e fāmili ʻo fai e fakamālō ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito. Fakalangilangi, pea fakatapu ki he kanititeiti ʻoku tau ʻi heni ai he pō ni. Ko e kole pē muʻa ke hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai, kae ʻatā ke fai atu ha kiʻi fakamālō. Ko e taimi ko ē naʻe telefoni ange ai ʻa ʻEleni ʻo kole ange ke u haʻu muʻa ʻo fai ha kiʻi lea fakamālō he ʻosi, naʻa ku pehē pē, ʻoku ou nofo au ʻi Tongatapu ʻuluaki, ʻoku ou fili au mei ai, heʻikai ke u fili au mei Tongatapu 7. Ka ʻoku ou lele mai pē he pō ni mo e māfana moʻoni. Ka ke tuku pē muʻa ke kiʻi ʻoatu ha kiʻi puipuituʻa pē ki hoku kaunga mo ʻEleni. Ko e kui ko ē ʻa ʻEleni ʻi heʻene faʻē ʻia Lātū. Ko e kui ko ē ʻaʻaku ʻi heʻeku tamai ʻa Masiu, ko e ongo tautehina. Lahi e kui ʻa ʻEleni, siʻi ʻa e kui ko ia ʻaʻaku. Ko hono ʻuhinga ia naʻe haʻu ai e kau folaha ko eni ʻo nofo ʻova ʻi Kolomotuʻa. Pea ʻoku mālie foki he naʻe taimi ko ē naʻe fakanofo ai ʻa e tuongaʻane lahi ʻo ʻEleni ko e palesiteni ko ē Siasi Uēsiliana, ʻAlifeleti. Pea fonu ʻa Saione he kau folaha. ʻO mai fai kātoanga. Pea ko e tangi naʻa ku tupu hake au kei siʻi ʻi Kolomotuʻa. Naʻa ku pehē pē au ia ko e kaumeʻa mei Kolomotuʻa. He naʻa ku nofo pē ʻi Kolomotuʻa. Kuo toki ʻasi mai e kau folaha he sio ko ē kuo nau maʻu e palesiteni, ē? Pea ʻoku ou tui pē ʻe toe ʻi ai e kau folaha ʻe ō mai ʻo uouo he taimi ʻe fili ai ʻa ʻEleni. ʻEleni. ʻOku ʻoatu e talamonū lahi. Ko e malaʻe ko eni ʻo e politiki, taʻu eni ʻe 30 tupu ʻeku faiongoongo mo e kau he feinga ke kau hono tufaki e ngaahi ongoongo he malaʻe ko eni. Ko e malaʻe fihi ʻaupito ʻa e malaʻe politiki. Ka ʻoku ke ʻilo e moʻoni, ko e kiʻi malaʻe ko ia ʻoku ʻikai ke fihi. Ko hono ʻuhinga ʻene fihi, koeʻuhi ko hono fakalele he mātuʻa tangata. He ko mautolu foki mātuʻa tangata ko ē he politiki, ko e lahi e meʻa ko e loi. Talanoa loi he faikava, talanoa loi ʻi falelotu, talanoa loi he meʻa kehekehe. Pea ko hono ʻuhinga ia kuo tonu ke tau ʻai ha fefine ke nau hoko ki Fale Alea pea ke nau kau ha kau taki. ʻE u fai pē kiʻi talanoa ko eni, ʻuluaki foki mai au ki Tonga ni, pea u sio ki he siana naʻa ne ʻuluaki fili pē ʻo fakafofongaʻi ʻa e vāhenga ko ia ʻo Kolomotuʻa, ʻa Kilisi Pōhiva. Fili e siana ko eni he 87, toe fili he 90, lava pē. Pea u pehē eni, ko e hā nai meʻa ʻoku fuʻu manakoa pē ai ʻa e siana ko eni, ko e fuʻu Haʻapai ʻoku haʻu ki Kolomotuʻa. Ko u ʻalu leva ʻo fai ʻeku kiʻi savea mo e kau ngāue. ʻOsi pē ko e fili, ko e haʻu ko ē kau ngāue, ʻa e kau fili ko ē ki tuʻa, mau ʻekeʻeke. Ko hai naʻa ke fili ai? Ko e tokolahi taha e kakai naʻa mau fakaʻekeʻeke, ko e kakai fefine. Pea ko e tokolahi ko ē ʻa e fili ko ia ʻa Kilisi, ko e ʻuhinga naʻe ʻini maʻu ai pē he fili kotoa pē, ko hono ʻuhinga ko e kakai fefine naʻa nau hanga ʻo poupouʻi ia. He ko e mātuʻa tangata foki, ʻoku nau ō mai pē nautolu ʻo ke fili ʻo fai tiki ko e hingoa ko e finemātuʻa, ʻosi pē ʻenau tau fō, kaila atu ki he kaungāʻapi, tau ō fili. Pea nau lue toko fā, toko nima, pe ko e toko valu. Ko ʻenau ʻalu fakataha pē ko ia pehē pē ko hai koā te tau fili ai, tau fili ai pē he meʻa ʻoku pau. Ko ʻenau talanoa ia. ʻA ia ko ʻenau aʻu pē pehē motuʻa ia, ʻoku fili finemotuʻa he meʻa ʻoku fili ai, fili finemotuʻa ia he meʻa pē ko ē ʻoku loto ia ki ai. Ko hono ʻuhinga naʻe fuʻu mālohi ai ʻa Kilisi Pōhiva ʻi Kolomotuʻa he taʻu lahi ʻo aʻu ai pē ki he liliu ko eni ʻo Tongatapu ʻuluaki. Ko ʻeku kiʻi lea ke fakaʻosi, kakai fefine, ko kimoutolu ʻoku mou maʻu e kī ko ia, ko hai ʻoku ʻi Fale Alea. Ko ʻeku lea moʻoni atu eni, mo e taukei he taʻu lahi ʻeku muimui e meʻa ko e fili Fale Alea. Ka ʻoku ke ʻilo, ko e fili lahi ko ē ha fefine ʻoku fie ʻalu ki Fale Alea, ko e kakai fefine ko ē ʻoku fili. He ʻoku ʻikai ke loto e kakai fefine ke ʻalu honau kakai fefine ki Fale Alea. Kei nofo pē nautolu hono lohiakiʻi ko ē he kakai tangata. Ē? Pehē pē he kakai fefine ko e kakai tangata ke ō ki Fale Alea. ʻOku tatau pē ʻa e faingataʻaʻia e kakai fefine ke ʻave ʻa e kakai fefine ki Fale Alea, ko e faingataʻaʻia e kakai fefine ko ē he ngaahi siasi, ke ʻomai e kakai fefine hoko ko e kau faifekau. Ē, ko au ia ko Uēsiliana. Ka ʻoku ou nofo au ʻo fakakaukau ki ha taʻu ko ē ʻohovale pē kuo haʻu ha fefine ko e palesiteni ia ʻo e Siasi Uēsiliana. Mani ē. Ko ʻetau toki fanongo ē ki he moʻoni, moʻoni, moʻoni ʻaupito ʻoku haʻu mei he malanga, ē? Kae kehe, ko ʻeku ʻuhinga ʻeku lea pehē ni naʻe fefine Kolomotuʻa ko hono ʻuhinga ko Neta. Neta Tua Pelesikote. ʻOsi pē ko e taimi ʻo ʻAkilisi Pōhiva naʻe kau feinga ki he meʻa, aʻu ki hono foha, naʻe fili Fale Alea, pea fili leva mo Neta Tua. Naʻa ku kau au he kau poupouʻi ʻa Neta he koeʻuhi ko Neta, meimei hangē pē ʻene faʻahinga taukei, ko e fefine poto, fefine tupu hake Kolomotuʻa, hangē ko e meʻa ko eni ʻoku lau ki ai ʻa ʻEleni. Ka ko e ʻilo ʻemau takai holo kemipeini, ko e kakai fefine ko ē ʻo Kolomotuʻa naʻe ʻikai ke nau saiʻia nautolu ke fili ʻa Neta. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke taukei ʻa Neta, koeʻuhi ke mau loto ke ha fefine ʻo fili. Ke ʻalu fakafofongaʻi mautolu. Kei nofo pē nautolu he mātuʻa tangata. Ko ia ai pē ʻeku kiʻi lea mo e poupou atu, kakai fefine, kapau te mou kiʻi takai holo ʻi Haʻateiho mo e ngaahi feituʻu ko ia, ʻo talanoa mo e kakai fefine, faingofua e hū ia ʻa ʻEleni ki fale. Kapau ʻe tafoki hake pē kakai fefine ʻo tofoa ʻo fili ʻa ʻEleni, faingofua ʻene hū ʻana ia ki Fale Alea. ʻA ia ko moutolu e kakai fefine ʻoku mou maʻu e kī, ʻoku ʻikai ke ngata pē ki Tongatapu 7 kātoa, Tonga ni kātoa. Kapau te mou tuʻu fakataha, mou ʻalu fakalongolongo pē ʻo fili ko homou loto, ka mou fili homou kakai fefine. ʻOku fiemaʻu ʻaupito ha kakai fefine heʻetau Fale Alea. Ko e taukei ia ʻoku maʻu he fefine, maʻu he tangata, ka kapau te nau ō mai ongo ua ko ia fili he fefine, kiʻi moʻoni ange ʻene lea he mātuʻa tangata. ʻOku ʻilo pē ia ʻe Toketā Feke mo e kalasi ko eni. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō lahi kiate kimoutolu ʻi he siʻi meʻa mai he efiafi ni, kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, houʻeiki, ʻomai kau faifekau ʻi heni. Fakamālō lahi ki he pole kuo fai ʻe hoku tuofefine ko eni, ʻEleni, pea ʻoku kakato ai e ngaahi meʻa lahi. Naʻa ku lele atu au ki Papua Niu Kini, ko e ngāue fakamisinale, ʻalu ki he feituʻu naʻe ui ko e Haileni. ʻAlu atu ʻo fanongo he hingoa Mone, ko e Tonga ia he feituʻu ko ia. Pea ko e ʻuhinga ʻeku ʻuluaki ʻilo naʻe ʻi ai e Tonga ai, ko e ʻalu atu fai ʻemau kiʻi kai he kiʻi kolo ai. Pea ʻi hake meʻa ʻoku hangē ko e lū, ngaahi lū kapapulu. Pea u talaange, ko e ʻi Tonga ʻoku mau fai pē ʻa e kai pehē ni. Talamai leva he kiʻi motuʻa ko ē naʻa ne fai e kuki mei he kiʻi kolo ko eni he Haileni. ʻŌ, ko e siana naʻa ne akoʻi mai ʻa e kuki ko eni kia mautolu ko e Tonga. ʻO talaange ko hai? ʻŌ, Tēvita Mone. ʻOku ʻilo ai ko ē, tā ko e misinale naʻe ʻuluaki ʻalu ki he feituʻu ko ia, ko Tēvita Mone. Ko e tukufakaholo mai ia ʻo ʻEleni, meʻa kehe ʻene ako ʻana. Pea ko e Tonga High School mo e tohi moʻua ko ē naʻa ne faʻa fai kia Feke naʻe ʻosi tonu ʻaupito pē ia. He koeʻuhi naʻa ku ʻi he Tonga High School au, mai ai mo Talahiva, sio tonu ki he pauʻu ko ē ʻa Feke naʻe faʻa fai ʻi he Tonga High School. Pea ko e ʻuhinga ʻoku faifekau ai ʻa Feke, ko hono ʻuhinga ko e ngaahi tohi moʻua ko ia kuo ne poto he ngaahi ʻaho ni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mālō ʻEleni hoʻo tali e pole, ʻoatu e poupou kiate kimoutolu, leveleva e malanga, mālō ʻaupito. Mālō Kalafi, fakamālō atu ʻi he lea māfana kuo fai ʻaki e fakamālō ʻa e fāmili he efiafi ni. ʻOku ou tui pē kuo kimuʻa ke tau fakaʻosi e polokalama he efiafi ni, taau pē ke tau toe fakamanatu ʻa e ngaahi talatalaifale lelei kuo fai ʻe Leni ʻe Talefito kia Kalafi, pea mo e kau tangataʻeiki. ʻOku fakafiefia ia ki he motuʻa ni. Koeʻuhi ko e fononga ka hoko, ʻo na toe ʻai ha motuʻa ia ke fakaʻefiʻefi holo. Ko Talahiva ē, ko ʻElina, ko hai, ʻElaona, Hoa Sinilau Fekita, mo e kau fefine tokolahi. ʻOku ou tui ko e uki pē hoʻo kau fefine ko ia, maʻu e foʻi timi kemipeini lelei ʻaʻau ke poupouʻi. Ke ʻoua te ʻasi ha motuʻa tangata, kiʻi tuku au mo Feke ke ma mālōlō. Ko e heka ma tokanga taha maua ki he lotu. Ko Feke foki ko e faifekau, ko au ko e motuʻa sētuata. Pea ʻoku ou tui ʻe sai ʻaupito ʻetau fai e lotu, kae tukuange moutolu ko e vaka ia. Mālō pē kuo tau poupouʻi e kamataʻanga. Pea ʻoku ou tui ko e kamata lelei, ʻosi tō e fuʻu vaeua ia. Teuteu pē tautolu ke hipihipi ue ʻi Tīsema. Ko ia ʻoku pehē e fiefia, ko e fakatahaʻanga he efiafi ni. ʻOku ou fakaafeʻi pē muʻa e tangataʻeiki faifekau ʻo e Siasi Tokaitekolo, Faifekau Tonga Fifita, kātaki mai ʻo fakakakato ai leva ʻa e feohiʻanga ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito. Tau hiva pē veesi 1. ʻEiki, te u hiva pē ho ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa. ʻO fai ho fakahikihiki ʻi taimi mo ʻitāniti. ʻe hake ki he moʻunga ʻo Sihova? Ko hai ʻe tuʻu ʻi hono potu tapu na? Ko ia pē ʻoku nima maʻa mo loto ʻataʻatā, te ne maʻu tāpuaki pea meia Sihova. Mau lea fakataha mo e palōfita, ʻoua ʻe manavahē, he ʻoku ou ʻiate koe ʻe au. ʻOua ʻe kilokilo holo, he ko ho ʻOtua au. Te u poupou koe ʻe au, ʻio, te u tokoni kiate koe. Te u pukepuke koe ʻaki ʻa e toʻomataʻu ʻo ʻeku faitotonu. ʻIkai ko ia e fakalotolahi naʻe fai kia Siosiua, ʻe ʻoua naʻa mahuʻi mei ho ngutu ʻa e tohi lao ko ia, ka te ke fakalaulauloto ki ai he ʻaho mo e pō, koeʻuhi ke ke tokanga ʻo fai ʻo hangē ko e ngaahi meʻa kotoa kuo tohi. He te ke toki monūʻia ʻi he meʻa ʻoku ke fou ai, pea te ke toki fai fakapotopoto ai. ʻIkai ko u kouna koe ke ke loto toʻa ʻo tuʻu kalikali? ʻOua te ke manavahē pe tailiili, he ko au Sihova ko ho ʻOtua, te u ʻi he potu kotoa pē te ke ʻalu ai. Fakafetaʻi, tala ʻe he ʻaposetolo, ʻilonga ha ngāue ʻoku mou fai, ngāue fiengāue ki ai. He ko e fai ki he ʻEiki, ʻo ʻikai ki he kakai. Mau taʻimālie he ui mo e fili ʻa e ʻAfiona. Tala ia ʻo e folofola. Mau fiefia maʻu ai pē, lotu taʻetuku. Fakafetaʻi he meʻa kotoa pē, he ko e tuʻutuʻuni ia mei he ʻOtua ʻia Kalaisi Sīsū. Mau kau fakataha mo hoʻo kaunanga, mau fiefia. Mau ʻilo pau ko e ui ia ʻa e ʻAfiona, pea ko ho finangalo ia. ʻIlonga ha meʻa ʻoku hōifua ki ai e ʻAfiona, ko e meʻa ia te ke kau mo ia. Mau hapai atu hoʻo kaunanga, Siueli, ʻEleni Mone, pea mo e poletaki ʻoku fai ki he fatongia mamafa kuo ne fili ke hoko ko e fakafofonga ʻo Tongatapu 7. Mau fakaʻēmeni, pea mau kaungā poupou, mau kaungā fetokoniʻaki ʻi he ui ʻa e ʻAfiona kuo fai kiate ia. Fai tāpuekina ʻEiki, fakalōlahi ai pē ʻa hoʻo tāpuaki. Tuku ne maʻu ʻa e loto māʻulalo. Tuku ne maʻu ʻa e ʻofa ʻOtua. Tuku ke ne ʻofa he fonua, Tuʻi ʻo Tonga mo Haʻa Moheofo. Pea ke loto ʻaki ʻa e tuku fonua naʻe fai, kei hoko ai pē ʻOtua mo Tonga, ko ia homau tofiʻa. Fai tāpuekina mai ʻa e feohi ʻo e efiafi ni. Mau kaungā kau pē mo e tangataʻeiki palesiteni mālōlō ʻo e Siasi ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina, kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē ʻoku mau kaungā kau he fepoupouaki, mo e fetokoniʻaki, mo e fefakaʻaiʻaiʻaki, koeʻuhi ke hā pē ʻa e meʻa ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua, ko e meʻa ia te mau kau mo ia. Kau ā ʻEiki, pea mo hoʻo kaunanga, he fai ʻa e feinga ʻo e lakanga mahuʻinga kuo ne poletaki ke feia. Fakatutuku ā kimautolu ʻi he efiafi ni, mau maʻu mālōlō, fanguna kimautolu he ʻaho ʻapongipongi na, koeʻuhi ko hoʻo folofola. Pea ke langilangiʻia ai pē ʻAfiona, pea ʻoʻou ai pē ʻa e kolōlia. Ko e lotu ia mo e hū ʻoku mau fai. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻi hoʻo kaunanga ia, mo e kakai kotoa pē ʻo Tongatapu 7, pea ke ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito e lotu Pea ko e kakato pē ia e fakamafola tonu ko ia he efiafi ni. Fakatauange pē naʻe aʻutaki lelei atu pē e fakamafola ki ha tapa pē ʻoku ke meʻa mai mei ai. Ki he hui ʻetau peesi Facebook ʻa Broadcom FM 87.5 Broadcasting. Kae ʻumaʻā foki ʻetau Letiō 87.5. Pea mo e polokalama fakamalanga ʻa e kaniteiti fili Fale Alea ʻo Tongatapu 7, Siueli ʻEleni Mone. Ko e lea he efiafi ni, tau fili Tongatapu 7, ʻia Siueli ʻEleni Mone. Fakatauange pē naʻe aʻutaki lelei atu e fakamafola ni. Fakafofonga atu e timi ngāue ko ia he efiafi ni, ʻetau faitā, ʻi ai ʻa Pate Kisina, kae ʻumaʻā foki ʻa Tupou Lea. Ko au Mesake Fakamokioa, kae mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu. ʻOfa ʻe siʻi tatali.